Dakenba changsatai rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa YouTube channel-ona. Dakenba ripengrang, da·alni video ripengrang na·simangna ian skiani video ong·enga. Na·simang dingtang dingtang dakgipa skiani video aro dingtang dingtang dakgipa vlog video-rangko angni ia YouTube channel niksona gita man·gen. Uni gimin da·alde na·simangna anga ia maikai na·ara ia Amazon apps-o maikai bostu order ka·na gita nangachim. Aro maikai na ia apps-o na·simangara maikai account create ka·genchim. Ia topic-ko na·simangna da·alde skianiko dakatenga. Unigimin ripengrang na·simang video-ko namnikenchimode like ka·atbo aro na·simang ia video-ko namnikenchimode na·simangni ripengnaba share ka·atbo inenba na·simangko agana ska. Unigimin ripengrang hai an·ching ia video-ko start ka·na mo. Unigimin na·simang da·o phone screen-o iako nikna gita man·gen ripengrang mo. Unigimin na·simang an·ching bang·batan ma·sia ia maibakode Amazon-ode namramde changtokja mo, bang·batan changtokja. Ian Flipkart, Meesho-na an·chingode ek number one ong·aia mo. Tarianide indiba ia Meesho-ode, sorry, ia Amazon-ode on·tisa tarianirang dongkala, uni gimin bang·batan changtokja. Uni gimin hai an·ching start ka·na. Dakenba ripengrang da·ode ia phone screen-o, unigimin na·simang video-ko dal·e done nibone aro rotate done nibo na·simang ia video-kode dal·e niken. Unigimin na·simang video-ko namnikenchimode skanggipa na·simang like ka·atbo aro gnigipa na·simang comment ka·na skode comment ka·atbo. Unigimin da·ode na·simang iako ia Amazon apps-ko na·simang download ka·bo ia Play Store-niko. Unigimin anga angni bimingkode reel-o na·simangna skiatengjok, indiba angni bimingko Nikrang inenba donenba na·simangna video-de skiatenga ne. Angni bimingde indiba reel-de ong·ja, indiba jemangan Nikrang minggipa dongachim biming uarang kema ka·china mo, donggenchim ong·ode rom, dongja ong·ode nama, indiba saoba biming minggiparang dongaia mo, uni donggenchim ong·ode kema ka·bo inesa na·simangna video-ko on·ataia. Unigimin video-de ian ong·enga. Unigimin angade create ka·gimin donga, indiba na·simangna iako create ka·taienba na·simangna mesokatna gita sikenga. Unigimin anga mitamko dondape skiatgenkon, jeko an·chingde na·simang uikaigen mo, anga na·simangna ku·rangchi voice aganengen. Indiba na·simangni gari gam·akorangkode knagen, maina nok sorok sambao sepang ong·ani gimin na·simang knana gita man·enga. Indiba iano create ka·gen, iano na·simangni phone number gapatna nanggen iano mo. Iano na·simangni mobile number gapatbo, ja·mano na·simangni password na·simang maikai donachim uko na·simang gapatna gita nanggen skanggipa mo. Unigimin da·ode anga angni phone number-ko gapatjok, ia mo gapatani ja·mano na·simang iano na·simangni password-koba gapatna nanggen. Indake gapatani ja·mano na·simang iano password gapatani ja·mano na·simang iako verify gipako dakna nanggen. Ia verify gipako dakani ja·mano na·simang protect your account, solve this puzzle to protect your account inenba na·simang nikenga. Iako na·simang ia wilwilgipao na·simang step damdamaibone. Iako na·simang naniba try again nangkoa, indiba na·simang iako done dakna gita nanggen. Iako na·simang step damdamaibo iako. Iano mo ia picture dakgipa dongeba mo, ia picture dakgipa na·simang step damdambo man·a man·jana kingkingde na·simangna ja·mano man·gen mo, step damdambo, step damdambo, step damdamaibone. Indake wilwile dongaikan step damdamaibo na·simang iako. Three dot ong·jok, try again nangko indiba man·kujaenga mo. Step damdamaibo, kantasaba kantakgniba, minute 1-ba minute 2-ba minute 10-ba step damdamaibone. Aro step 8-koba ianon, aro step 8-koaibo mo, man·kujaenga nibo na·simang nikenga. Aro step 8-ko man·ja ong·ode. Ia. Step 8-koaibo man·ja ong·ode. Man·jokode na·simangna resend your pin code ineming sokbaigen. Step 8-ko man·jaode. Loading page nangkoa ian ong·aha da·ode nibo, unigimin da·ode iko na·simang resend OTP dakatbojok. Na·simangni mobile phone-ona iani password sokbagnok. Da·ode anga continue dakatnok. Ia. Da·ode sokbagnok aiba. Niko copy ka·e ra·bo, uni ja·mano iano paste ka·bo. Paste ka·a ja·mano na·simang nikenga, da·ode continue dakatbojok, da·ode ong·ainok create. Ian create ong·jokne ripengrang. Ia na·simang create indake ka·a mo. Ia Amazon-kode, ia namen mandika ua puzzle, protect your account puzzle-gipaon namen neng·nikaniko man·a. An·ching mo, changkujagenchim ong·ode. Da·ode ia ong·aha, da·ode anga na·simangna order ka·e mesokatenga ne. Mingsa order ka·e mesokatenga, na·simang gapatna gita nangkugen. Na·simang badia songoni na·simangni pin code-ko gapatna gita nanggen, na·simangni central gapatna gita nangkugen. Indiba na·simang skanggipao bostu order ka·e mesokatenga, bostu order ka·ose iko na·simangna show ka·gen ripengrang ne. Uni na·simang, kamo na·simang gari gam·arangko nagenchimoba na·simang chakchike video-ko niangpabo, ong·jaode ma·sijaoba mo. Degimin da·o an·ching niangkugen. Degimin anga jekon na·simang order ka·e mesokatgenchim, na·simangna da·ode show ka·e mesokatengjok mobile number gimikko nikenga, na·simang biming gimikko niken, na·simang iakon show ka·e mesokatsrangjok ne. Maina na·simang u·irikjaoba na·simang show ka·e mesokatenga, pindapatjaengjok da·ode. Iano angni biming donga, degimin iano pin code, iano na·simangni street donga, aro na·simang bang·a mo, na·simangni pin code donga, aro mobile number, aro na·simangni house building number donga, aro iano na·simangni street, anga Turako donatenga, example-na gita mo, Tura, Chechengkol ineba donatenga. Degimin na·simang iano, an·chingde street area-de Tura Chechengkolon ong·aigen, main junction jokona mo. Degimin lane-de ian maia ong·gen, ianba Chechengkolon ong·aigen mo. Landmark-kobade National Highways ong·gen mo, National Highway-ko donatenga. National Highway, maina main road jokona mo National Highway donatenga. Degimin town city, na·simang Tura ong·ode Tura gapatbo. Na·simang maiba Baghmara, Baghmara. Ba na·simang jedakgipa songmo ong·ode songniko gapatbo. Degimin ia ong·aijok. Aro state-de an·ching Meghalaya dakenga, degimin da·ode iako use this page, use this address dakako, man·jaenga mo, man·kujaenga, ia state. Manga maiba dakgipa mistake dongkuenga, man·kujaenga, Maharashtra chilbaikua. Meghalaya gapatengjok, bano mistake donga ia mo. Ianoba city-ko Mumbai-an chilbaikuenga, ia, ong·kujaenga, ong·kujaenga. Ia Tura hachim donga. Use this page. Aro ong·kujaenga, Maharashtra ong·aikua. Oho, anga ia pin code-ko ia Mumbai-ni so·na ni serse ong·enga da·ode ia, anga na·simangna Turani pin code-ko nijok 794010. Da·ode ong·aijok ian chilbaiha, automatic chilbainok ne. Ia Meghalaya Turani sokbajok da·ode ong·ainok. Use this state dakatengaha. Da·ode ong·ainok ne. Maina anga da·si Mumbai-ni post pin code-ko on·mana. Da·ode ian ong·aiha, create ong·aha. Ian na·simang dake create ka·na gita nanga. Nijamano iano order ka·na nanga. Iade offline man·ja. Iako na·simang Google Pay ba na·simang maibachi man·gen. Degimin anga nikrongchangman inba dotengman degimin ian biming saoba donggichimon na·simang kema ka·china sapatikon on·atenga. Degimin ian ong·a mo ian iakode offline jeko ong·chimde cash delivery man·ja, indiba Google Pay ka·na gita nanggen. Ba dingtang dakgipa Payrangko ka·na gita man·gen. Nimi ian na·simang ong·a, iako Amazon apps-kode niken na·simang create ka·na gita nanggen. Degimin iarangsan da·alni video, degimin na·simang video-ko namgichimode like ka·bo, aro na·simang gniko share ka·bo. Iarangsan nichenggipa sakantikon mairapile, mittelbea sakantinan, bye bye. Dake create ka·a Amazon apps-ko.